Hello, bayarok jotono lamsago ani video katala angkai ang tabo kisti ni kok theni sana bagai phaimani che angkai tabo kisti ni para ongkha chisiring sora angkai bongni busa obono masa angkai tai kwrui angkai borok busa masa swke hamjagui tongmani angkai o kisti tirpora tabo o hao kwrikha sungsara karai thangka bini sungsar naithotok karai thangka bo tai bono naina musukphano nungui mandia chwng aswke bono hamrwui mano hinui lukurok bo onek chubakha angkai bini ama babu Kolkata o joto chubalaioi Kolkata o tilangkha hamrwui mano hinui angkai tabuk omo hairok ongono hinui uansugui maya chungbo aswke kisti tripura ni langma chokha hinui khanoi aswke baka dukhun nangkha omo hairok ongono hinui uansugui maya angkai tabuk bini ama babu aswke kha khamjokha aswke kosto khe buji tongmani aswke kosto khe tongmani tabuk Kolkata o tilangmani hamrwui mandia bithathi khaiui bo hamrwui mandia kunu khaisa hamrwui mandia hingkhai tabuk o sungsarna rakarwui thangkha kisti tripura no tai nungdia chwng naina musukphano nungdia kisti tripura no bo o sungsarna rakarwui thangkha bo tabuk thikya angkai bono tabuk nogo tornani musukphano tubui orono phowai ma kalangkha orono ma kalangkha angkai chwngbo aswke dukhu nangchukha tabuk bini ama aswke kha khamjak bini ama aswke kabjak tabuk bini busana bagui chaya nungya khiui thuya chaya khiui aswk Kolkata o tilangui murugui toimani tabuk bini ama babu mai toi chai maya tabuk aswke kabjak kha khamjak bini ama babu tabuk aswke obono chungbo omo hairok khe gotona rok ongono hinui uansugui maya omo hairok khe langma chonai hinui chungbo uansugui maya hamnai hinui tongmani angkai omo hai hotatsa khe langma chuwai thangkha obono ta bini busana nogorogo tubui phunuknani muchungmani bini dadu rokno bini nana rokno phunuknani muchungmani tabuk phunugui mandia rang puisa ni kwrui ni bagui orono kalangkha angkai aswke tabuk kha khamlaijak joto lukurok nai rok joto tabuk kisti tripura ni bagui kha khamlaijak aswke bini sungsar naithotok no rakarwui thangnai hinui kaisa uansugui maya obono lukurok norok kisa bini ama babu no chubanani muchui tongkhai chubai mano angkai bini bongni busa bo porothom ni masa obono tai kwrui aswke omo hairok ongono hinui bini ama babu bo uansugui maya aswke bini busa no hamjagui tongmani bini ama babu sini borok munisa uansugui maya omo hai ongono hinui twini tongo khana korui sini borok munisa ni kunu guarantee kwrui chwng omo hai rok ongono hinui uansugui maya bini phola khakchangma manui tongthok kisti tripura ni phola khakchangma manui tongthok